ngatur ngayah kal ngigal ini, saat ada di bawah dadi liku. Aja ya tuh. Aduh, Agung Istri. Tapi nawang titiang éling, kalau mau kau déwék ya. Akéh madué kabisang. Ni dot ngalih gaé. Nggih. Ngalih gaé pang mampis kerjaan. Nggih. Gampang. Gampang tapi sing uang ide. Oh, kénten. Jadi kéné cara. Banyak calung wah ordo sing gitu. Nggih. Pang perjani man ngalih gaé. Nggih. Segala yadnya pasti ada kesenian. Oh, kénten. Ane sangat deh drama gong banyak kan ngomongin liu nak mau balik. Aku ampun muda ini. Drama gong niki duta Gianyar kan di jam putus semangat. Nih, éling niki ampun muda bejak mone mau balik. Udah mau balik kan ingat mupanya. Pas, pas. Nah, jadi ini caranya, pang ngelah bener kegiatan, pang terbukti, pang sing ngomong ya ngajak seni budaya. Nggih, Bu Kénten. Jadi sebagai generasi harus pang bisa nular. Kénten. Pang punapi, Mas? Saatnya saya menduplikasi sekarang. Oh, kénten.